Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík januwari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé din bodin de tonkisot aái zargói, yíanoré raái nofarir honikiye, óusi nofarir honikiye. Fottí din tonkisot aiyér de yíanoré honikiye óusi nofarir. Ki goillé óusa za. Ar ibár plan program hoçé, tonkisot de ibár plan hoçé. Kiccú só. Aziyar hotár mazé só, Busidongot main fori górot sair fañs zon mori giyói. Mamrar mazé main fori dui zon mori giyói. Ekzonor ran haçi félaiye, mondu ani keng keng goríyore sira ranor hodda ekkán dekór, hanna mikká ran ekkán dekór. Toi baki kemot mazé dhule hottale, dase baijjar, endilla baijjar de furan bazoiyar dóil. Age hono mikká nacce de tacce de héndilla maincór boniyator bútore, noóile hé maincór nosolor bútore. Endilla eriya, in beci nasa beca hótara baijja. Ar Allah jazakallah khair, ze báiyain de Abu Tamim, ARQ ki likké de. Ekka, fori notore, Muhammad Salam, ek ek. Ya uggwá ak ak ne naki ek ek likké de. Baki bout zone onora message wagaira dor dinore beca beci cukriya, jazakallah khair. Tóile Umur bái fori zargói, nattor dolor mazé nacer de. Hítara báiyoré foriyóre hozzon mori zargói de. Ítara dec azad goillé decor halot hondilla óibo de. Iín cis hodún onorar demagot mazé. Kiyá e dhuilla midiling sara de dhuilla, aró endilla hoto dhuilla point of view r manúic ókkol asé, ítara dec azad goillé ki óit fare? Hoikká óibo, iínoré báfiba, báfot óibo. Iín bekkúnoré modde nozor rakí, zobar añárar main background hoçé. Añárar dase bana barbar thái no faidde cis iín hoçé añára. Rohingya koum barbar athaiyot fori zaigói de cis iín hoçé. Só ebar. Goto hailla fóorullóta elan gorédde, Mog bagiye Feluwa hoódde yián, Feluwa ziyán hoór yián Rohingyaye Feluwa hoódde. Feluwa hoódde yián loi félaiye buli hoói hailla fóorullóti bana rosmi channel ókkole elan gorér, mani BBC, RFA, héndilla VOA, wagaira wagaira channel ókkole rosmi ziíne hóbor zettára sóiyi ítaralla ane, eriya añárálla de no ane. Ítara hoódde, Feluwa hoódde yiánor mazé honó sai kounsir kiccú nái. Buzi fara foribó cis. Gaa hoçé, dabai hoçé dór. Gaa hoçé tuáñr, dabai hoçé dór, iín cis iín buzi no faro de óile tuáñlla hóbor no óiye. Nur bái ki hoiyé, aijja kúb gom hoiyé, en hoiyó bas. Héddur óile uddá sole ham. Cis, Feluwa hoódde yiánoré ze dui tin din fán, sair din fán yiánor mazé honó ki nái. Honó uggwá sai kounsir honó manúic nái, military honó nái, yián cóor yiánor mazé hokkán muruni asé, toi muruni hín bekkún azad gorí félaiye en hoódde. Elan, safi elan. Arekkán Coktor mazé, Coktor mazé duwá gane tinnúa aró gáñthi asé, baki zagat asé, elan goijjé ógi, azad goijjé ógi, ehón. Iín ki? Tuáñrar bútore hodún endilla manúic asé ódode. Ítara azad goijjé de yián tuáñrare fúnai de oinna hodún manúic asé. Moge yián loi félaiye, hoilla bá félaiye. Yián hoiyóre tuáñr hoilla báñgi félaiye, Mog loi félaiye, Cokto loi félaiye, Fattigilla loi félaiye, Feluwa loi félaiye, Mondu loi félaiye, Busidong loi félaiye. Añára hoçé zaiyum en hoiyóre hodún tuáñre hoilla báñgi der de hodún manúic asé. Héndilla maincór muúntu zodi tuñí forot dóile gúm uriba, ítar muk sai mariba lati. Agottú gúm uriba, théngor mazé bekkúa goriba gúore, lal gori, bái gú óile aró dase, uar ainna uggúa bacai uá. Íba loi ítar muk sai mariba lati. Kiyá? Tor endilla moiyuma funda manúic tai faida nai en hoiyóre. Tóile kiyá? Ítattu gaine bolot forisoy nai de ítalla, íte bana Mogor tarif goribo de dui duiyóre. Bana Mogor tarif goribo de ki gori? Dui duiyóre. Mane, toi ki hoór? Nur Hakim, Mamra Munin mazé. Hotá hoi no farer en hoódde. Hotá hoi no farer, mazé mazé hotá hoi no farile Mamrar mazé tuáñra ki goró? Ítarare bekkúne Borma leká tura mura lekí zane. Bóle WhatsApp or mazé lekíyore message gorí dito, har fua moijjé, har fua baiccé. Message gorí dile zetókkonor mazé network zodi honor dilla ek dhak dui dhak aiccé, atikká ek dhak aiccé dóile leká fara zaibo. Tóile ot faibo hon moijjé hon baiccé de yián. Video no zaileyó foto za, leká za. Accá, ene network e eddur ham gore. Yián careful. Baki tuáñrar gaa hoçé, dabai hoçé, tuáñttú buzí fara foribó. Noóile tuñí decólla fúno de fadda aiccí dóile guldi gori okul din eri zargói, Nur báiye ki hoiyé, gom hoiyé buli hoi, thaim felaile faida no óibo. No? Cisiyan. Tóile yián ekkán tuáñrar bútore ítara zaga mari félar de. Yiánor kiccú aidiyar hotá hoi. Ítara zaga mari félar de. Yiánoré cóñço gorí óre zodi mesal ekkán gura gorí dite óile, Bangal zette azad ór, Bangal zette azad ór, Bangalittí de hono fular mazé net nai maincótti, dase. Thank you, Rohimullah bái. Toi, ei sulat hono channel nai. Toi ki goitto? Akashbani Kolikata, iba Indiyar mazé radio channel accíl. Akashbani ar Kolikata, iba Indiyar radio channel accíl. Bangalittí hodún radio accíl, hétte Panasonic radio fedio hodún accíl, ítara hóbor fúinto de, ki goitto de, hóde ami, ere hóboror mazé ítara ere Bangalor hóbor gán dito, buddí ba hóbor gán dito, hóbor hondilla dito de, óde 10 zon moijjé, uda Pakistani fouj moijjé de, yiánor hotá hoito de. Honnánor? Pakistani fouj moijjé de, Bangali ziba uggúa de asé, ibare ki hoó de? Ki fouj uggúa hoito, azadir fouj eriya, hóde, iba no more de, moijjé de yián no hoito, duk faiyé hóde. Lekin buna buna morile moijjé de yián no hoór. Hoine? Tóile Bangali fouj no more, Pakistani fouj moijjé de, hotá yián hoito. Yián hoito de kiyólla, koumor demakor mazé, demakor mazé zaga banai rakíto de, añára kamiyab óidde yián. Ki goitto de? Añára kamiyab óidde yián zaga banai rakíto de koumor demakor mazé. Mane, tóile mazé mazé uggúa uggúa gan dito de ki, ami ekti fulke basaibo buli juddo gori. Mazé mazé uggúa uggúa gan dito. Gan ibar mazé ki hoito? Ami ekti fulke basaibo buli juddo gori en hoito. Kiyá? Ere prai somor mazé Pakistani foujiye Bangalir maiyafuaindóre beca beci nirjaton goijjé. E hát gana no, beci. Beci nirjaton goijjé. Te hétolla ítara ki goitto? Dase, wang goitto hámaka. Nirjatonor goitto de, nuksan goitto de, iriba rape goitto. Tui añí ibare basaibálla buli juddo gorí de, en hoito. Bangali maiyafuaindór honar asé, e sular ginotte accíl de re, ya ginte beggín cutiya Bangali hoile, en hoile, India ókkole, Pakistani ókkole hoó de, añára tohón in hoi no farir, refugee 10 lak ere. E to de somor kutum bipodor bondú dec ekkán, añára hotá in hoi farir ne, maincé hoó de in hoi de re. To, baki 10 lak, 10,000 moijjé, 2,000 moijjé, en hoito Akashbani Kolikatar television ibattu. Maincé in fúni aró josh bari zaito, añí ekti fulke ibar, dase gan ibar music tiusic in beci disar. Abdul Halimor gan bolke beci disar, naki aró hon gaiye hon zani, abas tabas beci disar. Maincóttu joc a zagói. Maincór demakor mazé Bangalolla zaga ói zagói. More de yián no sar mukti bahini, more de yián no sar zar mare lora longi loi loi re. Abi, héen goitte goitte Urdur mazé ziín hóbor hoó foré, inor mazé hoódde, ó, te Foccím Bangal báiyoré, Foccím Bangal bái, Foccím Bangal ziyán Kolikata asé, yián óde Bangalor hissá. Yián de siriyoré Hindustane loi félaibolla na bol diyé, yián añáre di félaibi, uán loi tui hókumot goribi. Endilla óile añí toré sáñt dir. Training, bonduk, wagaira wagaira, iín beggún añí toré dir. Ói né? Ói. Yián loile logói, yián añáre de, añí yián loiyóre razi. Halas. Foccím Bangal hoódde yián aró Bangal fanot de bolke aró dhon cóñço hoó zani, yián kamiyab beci, foicáwala beci, kando karam beci yiánor mazé. Kolikata ari. Tóile 90,000 foujire surrender goráiye Pakistani. Beci maijje de maijje, keéngorí rediyor mazé elan goijje de. Ore 90,000 fouj tengari mengari loi golor gai. Kolikatattu Akashbani Kolikatar ziba channel asé, channel ibattú elan gorédde, hóde Bangal azad ói giyói. Yar agottú Sheikh Mujibore tuwai nebar Bangalor mazé Hindustanor mazé hoódde Hindustane channel ine hóde Sheikh Mujib añárar eçe hefazotot asé en hoór. Toi hefazotot asé añárar eçe en hoór. Toi Pakistanor inde Musolman de in fudotti fol. Hóde héen kene óibo? Ibare to añí ainní. Hono añí hono nokoli uwa ainlám né buli hoiyóre daháiye. Televisionot aniyóre. Gorom faní nagottí dhale eto fan daháiye. Daháiye mottor oto hóde channel ibar mazé asé. Itara hóde Pakistani fouji dóri niye de en hoi. Kélai diye de uggwá. Lekin Musolman de fudotti fol hoibar dahái di félaiye. Tiyan mari félai no fare itara, Allaye basaile bondaye ki goribo? 90,000 foujire hóde Bangaliye dec azad gori félaiye, surrender goraiye. Iya itara mare douruttul, Bangalittí bonduk furai giyói, rot furai giyói, manúic furai giyói, bege furai giyói. E sular mazé. Hódde Foccím Bangal bái egulti ogulti Indiyar foujiye gira diye, inore loitto no der ar. Hóde 90,000 foujire surrender gorai félaiye, hín Pakistanor mazé rediyo hóbor, rediyo bái hóbor tuler uwa. Pakistane asole giya, Hindustane asole kélai diye de uwa. Kiyólla? Hindustanottú yián Foccím Pakistan yián, Fur Pakistan, Foccím Pakistan, Bangal edde Pakistan yián azad gori félaiye de. Ene, hétolla itara guccá gori ere Bangalore sira gori féladde. Pakistan azad gori baiccó to Bangalor beci hát accíl. Bangali koumottú joc beci, tez beci azadir. Tui itara ekdom miliyóre azadi goijjé de Pakistanore. Te tui yián itara sira gori féladde, uitara guccá gori ore modot gori sira gori féladde, sira gori didde. Honde, Indiyaye bol homai fán eriya, zaga cóñço ói zagói fán, tagot homi zagói fán, koum homi zagói fán. Ehón 30 kuthi manúic no niya? 28 kuthi manúic no ne? Tóile baki raha, itara hóbor yián hoiyé de no, Bangali ókkole rediyo fúne duwa itarar demagot mazé ki aiccé, zaga aiyér, demagot mazé añárar dec azad ór, dec boiyér, demagot mazé dec golér, hoine? Zodi se en hoito ya, hóde unti mariyóre Pakistanor foujiye 2 lak manúic mari félaiye en hoito, itarar átottú bonduk furi zaitoi. Asé de hínar átottú bonduk furi zaitoi. To no foredde hín itarar tarif gorér, Bangalir tarif gorér, Pakistanor reda asé, itara edu mane surrender goijje, itara edu mane mori giyói, yián hoónor zoriya, nuksan gorónor zoriya, itara áttem bái zai, to cóñço ói zargói, fouj ókkol. Yaiyo, tuáñrar uggwá fottí dina hóbor hoódde ere, ki gorér? Hóde, hóbor hoódde ere, Feluwa azad ói giyói, Cokto azad ói giyói, Fatterkilla azad ói giyói, rat tinnúa gáñthi asé, ínoré mariyóre ratiya loi félaibo, añára hoçé zaiyum. Hín uitara, itara maincóre fúnadde, duniyaire fúnadde. Koumor, Ruáingga koumor demagottí hoçé de cis yián demagot bóri di hoça badde, hoça badde. Héçe aró koumor tonozuli beci, koumor Héçe aró koumor de asé, kiyé dhul ikká marer, ar kiyé dhul baite baite uñitoi forer, ar kiyé rang haçi fela forer, ar kiyé koumore koume mari feler, kissú lagai diyóre ikká gorí feler, ar kissú buçot gorí ikká zargói, kissú intu buçot gorí samila zargói, samilattú buçot gorí aikkaf golorgói, aikkafor mazé de asé raite dine ítarare loi thiañ hamai feler uite, mane, Ngappingor mazé de asé ite thiañ hamai feler. Ke in ucca kariya diyóre ikká, ítara zaáñs beran no táile, táile ítarattú agottú sulai loi thiañ ge hamai re, ítara buçot tuli der, o buçot intu tuli no faile, in ekkuar uçe giyar matá zaiyóre, dhala ma zaiyóre buçot tuler goi, hiya noile Thailandot zaiyóre ar besa der. To koum din bodin ki ói zargói? Sagir, sagir, cóñço, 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 cóñço. Kissú ókkole koumor demakore effect gorer. Koumor demakore effect gorer. Kiyé? Cóñço, cóñço cis ókkole. Uán azad ói giyé buli hoór, añára hoçé zaiyum, añárattú de ein loiyé. Feluwa loi felaiyé buli hoór. Kiyá feluwa hoóde zaga yíanor, yíanore age bana Mog bagi giyé de, Mog bagire tíyaito no de. Mog bagi hoóde yían Rakkain Frir hissá bútore tuáñra golai felaiyó de. Muruni yían en hoiyóre se gore kulti ikká mane, te ítara kobza goijjíl de héilla zaga yían ya ítara azad gorí felaiyé en hoódde óile hondilla ekkán sazaiya hotá. Abar Cokto azad ói giyé buli Coktor mazé ar tinnúa gañthi asé de buli. Hawa Fattirkilla ma duwa gañthi asé de buli, Mamra ma duwa gañthi asé de buli, in bóle azad ói giyé buli. In koumor dilor mazé, demakor mazé gura gura gorí óre rasta ókkol dhaler de. Tonkis gorí feler de, mayus gorí feler de, añára hoçé zaiyum. Bekkúa uin azad gorí felaiyé, eçe Mog bagi ói giyói, in azad goijjé, eçe Mog bagi ói giyói. Kiyal goijjó, añárar komzuri hoçé, añárar dabai hoçé dir, añárar mehénnot hoçé gorir, in añárar uore loiyóre koume da, oinno koume kélar de. Saiyóre onora ze boitta faro, ze hono ki, ze hono ki, cis inore follow goríyore, koumore sar haça gorí buzaibolla, hone ki buzi fare de ítara buzaibolla, cis inore. Añárar tokkor gorí hono dec ekkán lon, military edi ítarare gura táitole to banai, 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 banai ene de. Rohingya koume tok dóille moto military ei mare, 1942-ot 35-or loti. Ene mare, ar noile ítara mare, Mog ókkole mare. Enguri, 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 enguri ítara rahanar de. Aijja hoto bosór dóri. To aijja ebbare uore loi aicce. Ene, to Bormar mazé ekkán planning nai de niki? Ítarare tuaiyore Bormar zobinot none. Tuaiyore kubare dhaliyore furai félai fare de none. Íba o Borma none, ze Bormaye Rengumor mazé, gura Rengun dhaimor mazé de asé, lobor hálor mazé giya no accíl de, lac tuloinna no accíl, lobor de asé enguriyore, mariyore, cebal diyore, mariyore, urut guri ziyata manúic uddá gañtot golai diye de. Oi ki no? Aci astor, hoódde, hát acim mazé. Endilla e Borma none yián. Ítara ín yián no zaner de niki? Gorí no farer de niki? Gorí no farer. Aró de asé Mog bagi ókkole, TNLA hoódde hítara. Zedún zadi wagaira banai félaiye. Aye, January 8 tarikka, Paluwar mazé zadi. E boro boro zadir hotá no, Rohingya koume ki goijjé de, kessú no gore, sual uddá no aiyé inor hotá. Maincór foti manúic táile, o ki no, Mogor goru Bangale háibo, Bangalor goru Moge háibo. Tar mani, Mogor zi Bangale loi zaibo, Bangalor zi Moge loi zaibo. O ki no, ma sidato hodi baggua, Musolman odode, uniri, Musolman uniri. Hin táile musibot, no táile aró musibot en hoódde, fura felaile, eilla ar, ei Musolman, iri uidda Musolman, uidda no, uidda Musolman. Héndilla dekó de no niya, ene saile hani, ei muza manoinna, beci, nual matát diya boille beggín kafiya, nual matát dibolla nai, hóde nual matát diya no fore, iba nai hóde. En óile hani, muza bai, nual matát diya boille moto kafiya ói zagói. Toi, íbare zena goijjé buli hoi, rape goijjé buli hoi, hem buli hoi, hom buli hoi, duwa tinno maincóre fañsi di, hoggúa maincóre ore kubai mari félai, ore gura dec fana gori di. Yián ekkán hono hotá no. Kiya? Manúic maincór foti táile Mogor goru Bangale háibo, Bangalor goru Moge háibo. Hoi ki no? Kiya? Miyai juwai solile héndilla. Mog Musolman zotto foriso nai, tor matár mazé nual nai. Toré hon goler, sur goler ne dahait goler, inor hono foriso nai, tui Mog ne Bangal hono foriso nai. Te, Tidator hoó de íba mori baade nuksan koumor beggún óilo de eriya, maiyafua. Hozzon fáñci di dilo, ar hozzonore ziyól dilo, koumore toba goillo. Iín hodún? Accá, ene. Toi aijja cis yián hoito sair duniya agagura, añárar Rohingya zati ziín asé, iín beggúnore. Yián buddí goijjé diya. Zará zano, cis iínore ekka goríyore, Rohingya koumore kúlasa goríyore onora buzó, koumor demakor mazé main aiyók, dicár demak aiyók, koume hín buzíyore mumikká zouk. Kiyá, óda eçé hodúne dhul baijjé, ar hodúne uur báñgi forer, hodúne rang haçi feler, hodúne holla haçi feler, ar hodúne holla mazé suri marer, ar hodúne en gorer, en gorer, en gorer. Iín gorer de cis, iínottú neele fán, koum baár mikká neele fán. Yiánore kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.